touch the sky. Ain't no competition. I'm the champion. Champion. We are the powerhouse for a living. Shooting for the stars when I couldn't make a killing. Didn't have a talent, but I always had a vision. Always had hope. White, silver, blue, the wolves are coming through. Are you ready? Whatever it takes. You take me to the top, I'm ready for whatever it takes. 'Cause I love the adrenaline in my veins. We gon' do whatever it takes to leave here with the crown. Baby, you're so fine, you blow my mind. Jump into the driver's seat and put it into speed drive. Turning through the streets on a different frequency. No, you know just what I mean. We're running through the bright lights. We on the way to the top, straight to the stars and don't stop. We gon' dance till the night dies. Heptagone! Aïe aïe aïe! Eh ben. Ouh, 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 ouh. Super prestation de cette magnifique équipe, les Heptagones. Allez, mesdames et messieurs, il nous reste deux équipes à découvrir. On va rebasculer dans la catégorie junior pour la dernière équipe de cette catégorie à découvrir. On rappelle que la première équipe qui est passée se verra proposer un rerun. Donc là, on enchaîne sur la deuxième. Après, je crois que c'est ça. Et puis après, on finit avec les autres. Il en reste deux là, ouais. Ouais, voilà. Une de chaque catégorie. Ok, ça roule. Ah non, pas de problème. Allez, mesdames et messieurs, justement, on était en train de vous expliquer dans le cadre eh bien de la